Llandovery yn chwarae o'r rhwyth i'r dde. Yn gobeithio ennill y teitl yma am y trydydd tro. Hughes yn effgor, mae wedi cael ei rhyngipio. Mae'n gais hyfryd, yn gais hawdd yn erbyn llif y chwarae i'r canolwr Cole Swanwick darllen y symudiad i'r dim a'r cais yn dod, y cais agoriadol o'r pnawn yn dod i Merthyr. Rwy'n sy'n arwen o 5 pwynt i ddim. Ie, chwarae tig i Cole. Chwarae 7 o bochr da fe, mae dealltwriaeth fe o'r gêm yn anhygoel. Dallen hwnna yn berffaith. Oedd rhaid ni ddal mlaen achos mae pac y porthmyn yn hyrddio fan hyn tuag at y lein. Merthyr dyn yn bryn, a mae yna gais yn mynd i ddod. Mwy na thebyg i'r bachwr Taylor Davies. Pwy yw'r corff ola i godi? Drosodd am gais arall. Ei unfed gais ar 15 o'r tymor. Ie, mae fi bod ar dan eleni yn y Prem, chwarae teg iddo fo. Scrum, Llandovery'n gryf yn hyrddio. Merthyr nôl fyna, mae'r bêl nôl gan y dywyniad. Drwy'r dwylo, allan â hi at y cefnwr. O, dadlwytho'n hyfryd, nôl ar y tu fewn, ar y sgellwr. Lloyd Rowlands sy'n croesi am gais penigam i'r dywyniad. Am gais chwarae teg, Merthyr yn edrych fel tîm Llanymddyfri, fyna yn y ffordd maen nhw'n symud y pelod yn anhygoel. O olwyr Merthyr mor beryglus yn yr achlysur yma. A Morgan McLean, fy credu, oedd mewn gyda'r dadlwytho a'r cynorthwy i gyd jyst yn llifo drwodd yn y fe. A'i bwyso, mae Llanymddyfri. Un cais eisoes i Taylor Davies, a mae e'n hwylo am un arall fan hyn, a mae wedi cyrraedd hefyd. Wel, oedd dipyn o waith gyda'r bachwr i wneud, a mae wedi wneud yn wyrthiol. Rhys allan â hi a Parry Dôl yn dadlwytho nôl ar y tu fewn. Ar bêl gan Lee Rhys sy'n hwylo am y gic ac yn cwrso. O, mae'n dacl uchel. Ond parhau i chwarae mas Llanymddyfri. Stuart Warren lan dros y llinell 5 metr. Bêl yno ar blat. Wel, nid yn unig kick-off sy'n ni'n dychmygu falle. Mae'n ambell i drosedd eitha sleid i bod fan hyn os na garden Felem wedi bod. No roll into the ninth path, exactly the same as their 10. Tom Spurrier just yn esbonio wrth y capteiniad, dwi ddim am clywed y clebran yn ei glist. Y kick-off yn llwyddiannus gan Johan Hughes. No try, penalty is here. Mae yna kick-off i ddod fan hyn. Thrown across. Mae'r cloc yn y coch, dwi'n meddwl. Penalty, thrown across. If you tap and kick it out, we're done. Dyna ni. Tap y bêl dros y rysglys. A'r dathliadau yn dechrau'r porthmyn. Wedi bod yn frwydr a hanner yn y Principality. Merthyr 19, Llanymddyfri 20.